Uka mañani urunakaw sarapxaraki, akiripasita munata jilata kullakanaka, arunt'asxapxañäni TV Perú ukampirusa Nacional FM aruskipaña uta taypiw jitanakata. Jichhüru 20 mañani urunaka saraqiri akiri anatapxasinxa, Día Internacional de la Lengua Materna ukhamaw amtatäkaraki jilat kullakanaka. Tayka arusana urupaw, jan ukaxa tayka arunakasana uruparakiwa. Ukatwa aymara arusxa ch'amanchasipkakiñäni, nayraqataru irptasipkakiñäni. Yatiqaña uta chiqaw jitanakana, jach'a yatiqaña uta chiqaw jitanakana, jan ukaxa wawa utatpach. Jan ukasti kipka wila masi taypiw jitat jilat kullakanaka. Aymarxa arsupxapuniñäni, ch'amanchapxapuniñäni. Yatirinakaxa jan yatirinakaruxa yaticht'apxañäni, mira jilat kullakanaka. Uta taypinxa awkinakasa taykanakasa yatipxtanwa, awichanakas achachilanakas yatipxtanwa. Allchhiti jan yatxchixa, allchhinakaruxa yaticht'apxañäni. Taqi munasiña chuymampi, ukhamatwa nayraqataruxa aymara arusaruxa irptapxarakiñäni. Ukakipkaraki yaqha arunaksa. Aka Perú markasanxa walja arunakaw utjaraki jilat kullakanaka. Jallallapana ukhamaxa tayka arunakasa taqpacha munasiña chuymampi. Jichhakucha yatiyäwinakampi qallantawxapxañäni, ch'amampiw jalluxa purt'arakitayna jilat kullakanaka, mä sullka marka chiqaw jitanwa khiyasa Ayacucho sullkasuw jitanxa, walwa t'aqhist'ayarakitayna, kipka uma irpsuñanakasa, uma irpañanakasa, lijpunwa jilarxarakitayna, yatxatasipkakiñäni. Markachirinakasti janiw ukhaman jaqhatasinsti amuykarakitaynti. Khuri umasti sarnaqañanakanamsa jitintkarakitayna ukat utanaksa, jan phust'aykarakitaynti. Ukhamkipkarakiw uka chiqan aljañanakasti jan waliw jaqhatasirakitayna. Jallusin purjkarakitayna ukat ñiq'inakampi qalanakampi. Walja thakinakan suwakkarakitayna. Los Olivos chiqan Ayacucho markata San Juan Bautista chiqana. Jan khust'awinakas utjarakitayna ukat uma sarañanakampi. Q'añum sarañanakampis p'akjaskarakitaynwa. Sarnaqirinakasti khusawjaru sartapxarakitayna. Sinti jani khusanakarus jan puriñatak. Kawkiri thakinakati jan luratäkatayna ukat uka chiqakamawa. Ñiq'impi juri umas purkarakitayna. Ukhamas walja q'añunakampiw Ayacucho markan thakinakapa sarnaqañanakapampi wakt'atäkarakitayna. Tinakatiw uka chiqansti utjapkarakitayna jupanakaxa. Kawkhanakanti jan khust'atas jaqhatasipkarakitayna. Pichawinakampi, q'umachawinakampi. Wakt'apxañapatakiw mayipxarakitayna. Masüru qhantatixa lluqlla umawa mantantarakitayna, kipka Nuevo San Martín, Centro Poblado, ukana, Tocache, provincia chiqawjitana, San Martín, sullka suyu chiqawjitana. Mä markachiriwa usuchjataxa uñjasiwaraki. 17 utanakaxa janiwa utjañjamäxiti. 700 metros ukhama, Fernando Belaúnde awtuthakixa janiwa sartuñjamäxiti. Ukchikamaxa, Instituto Nacional de Defensa Civil jupanakasti, jalluwa wal purt'arakitayna. Cuchilla layawjitatwa lluqlla umaxa saraqpayarakitayna sasinwa yatiyaripxarakïna. Ukakipkarakiwa, Tocache markata sarañataki, Juanjuy markaru sarañatakixa, ukawjitanwa umaxa sayantataxa jaqhatasiraki. Uka sullkasuwjitana p'iqiñanakapasti, t'aqhisirinakaruxa yanapt'äwinakxa purt'ayapxarakiwa. Ukakipkarakiwa, kipka pichawinakampisa qallantayapxarakiwa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni jichhaxa Ica sullka suyu chiqawjitaru purintapxañäni. Mä funcionaria sata irnaqiriwa, jamasatwa 200.000 solesa qullqwa chillantayasisapana. Ukwa yatxatapxarakiñäni. Ukchikamaxa, Huánuco chiqawjitanxa policía pallapallanakasti pä jaqinakaruw katurapxarakitayna. Akirinakaxa vacunt'ayäwita laphi qillqawxa k'arinakwa lurapxatayna, jan chiqapanakwa lurapxarakitayna. 10 solesa qullqiruw ampi aljapxarakitayna. Kunjamapunis akiristi yatxatasipkakiñäni. Policíanakampi ukhamas jan askit arktirinakampi mä irnaqiriruw Marcona Municipalidad Distrital chiqansti arktapxarakitayna Ica markana. Mayirakisapan 200.000 solesanak irnaqäwita. Irnaqäwisti niyakiw uñtaskarakisapana 90.000 solesanakaru. Rosemary Zúñiga Vázquez logística taypinwa irnaqarakitayna pachpa irnaqäwi taypina. Municipio chiqanwa katjatakarakitayna. Jawsäwinakampi ukham kikparaki mathapiwinakas utjkarakitayna ukata. Ist'atäkarakinwa. Irnaqirimpi ukhamas empresariompi aruskipäwi taypita. Janiw sapapakisti irnaqkarakisapänti, jan ukasasti yaqhanakampi. Qullqi mayintakisti chikt'askarakisapana. Zúñiga Vázquez Cuecho Pasiwa tuqitwa ch'atantatäkarakispa. Marcona municipalidad chiqan chikt'ipana ukhamasa. Perú suyu taypita jan khust'aykipana. Huánuco markan kimsaniw katjatapxarakitayna, jupanakasti carnet mayjt'ayapxarakitayna. P'itantat laphinaka COVID-19 ñanqha usuta. Mä jaqi Pablo Cruz Tiburcio ukhamaw uñt'ayaskarakitayna. Banco de la Nación chiqarus purkarakitayna ukata. P'itantat laphipas mayjt'atjamakarakitayna. Yatxatayapxipana policía irnaqinaka. Khitinakati investigación criminal taypitsti chikt'apkarakitayna. Jupanakasti jank'akiw qullqiw taypirus sarapxarakitayna. Ukat jaqirus jiskt'apkarakitayna. Yatiykarakitaynwa janiw 300 p'itantawimpisti jaqjataskarakispati. Ukhamas qhanañchkarakitaynwa p'itantat laphi. Mä fotocopiadora taypitwa alkarakisapana. Ukat uka chiqakamaw agentes irnaqirinakasti puripxarakitayna. Kimsan uka chiqansti katjapxarakitayna ukat jichhasti arktapxarakitayna. Delito contra la fe pública tuqita. Ukham mayjt'ayäwinaka utjipana. Alfonso Chávarry, ministro del Interior p'iqt'iristi, kipka sereno pallapallanaka armanaka apnaqapxañapatakixa, uka kamachi inuqañatakixa, amu inuqataskiw sasinwa sarakina. Jupasti Cajamarca sullkasüjitanwa jaqjatasinaxa. Pä markachirinaka jan ukaxa pä jaqinaka mutxata sarnaqapxañapatakixa, ukatsa jupaxa amuyt'anirakïnaw. Kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Ya, con respecto a las armas de Armas de fuego ukanak tuqitsti, nayraqat ministro ukax qhanañcharakix, jan ukatsti, ukax uñakipatäskarakiw. Ministro del Interior Alfonso Chávarry jupasti ukhamaw arsurakïna, kunatix Aníbal Torres, ministronakan p'iqt'iripax arskana, serenazgonakax armas de fuego ukanak apnaqañapäpxiw sasina ukanak tuqitxa. Uka tuqitsti nayraqatas askipach uñakipañarakiw irnaqirinakarux, ukats yatichañarakiw, uka kikparaki kunanakatix munaskix ukanakas q'ala phuqañapäpxarakix, ukhamat armas ukanak apnaqapxañapataki, jan ukatsti jichhax ukanakax uñakipatäskarakiw. Uka tuqitsti qhanañchanirakiwa, jichha semanawa uñt'ayatäxanix sasina machaq kamachi serenazgonakatakixa, uka chiqansti uñjasirakiniwa, kunjamas irnaqapxani ukanak tuqitxa, kunjamanis isinakapaxa, kunjamas patrulleros ukanakampix irnaqapxani, ukatsa yaqha yänakampisa ukanak tuqitxa. Ukatsti mä jaqiki motos lineal ukat sarnaqañapatakisti, uka kamachi wakichäwisti apayatäxarakiwa, kamach luruñ uta taypiru, ukatsti sarakiwa, akïri mayt'äwisti, jaqinakan mayitapaw sasina, ukhamat sumpacha uñjasipxañapataki, ukatsa akïri amtäwisti janiwa aka suypachatakïkarakiniti. Sapxañan, khaysa ch'umi uraqixanst, moto sat ukanakatst, jupanakax askiw sarnaqapxarakix, wila masinakaprus apnaqapx, panin, kimsani, ukhamatapatst uka chiqanakanst, akïri kamachinakast, janiw uchaskarakispxati, uka kikparak yaqha chiqanakans. Ukatsti kunayman jisk'achäwinak tuqitxa, kamach luruñ uta taypitxa, uka kikparaki, yatiyirinakatsti, Chávarry jupasti qhanañcharakiwa, nayasti, nayra pachanakansti janiw kuna jan askinakas lurkt sasina. Nayax q'umäskaraktu, nayax q'umakiw irnaqarakïtx policía taypins, ukats kunapachatix civiljam nayax sarnaqkät ukapachans, nayax q'umakiw sarnaqarakïtx, ukat jichhakiw q'añuchañax munapxarakitux, janir khuspach uñakipaw sina. Ministro del Interior jupasti Cajamarca chiqkama purirakïna, uka chiqan uñakipañataki, kunjamasa jaqinakarux uñjataskix ukanak tuqitxa, ukats jupasti uñakiparakiwa, Escuela de Serenos uka inuqasiñapataki, uka kikparaki, machaqa patrulleros ukanakas alañataki. Uchhikamaxa Luis Hidalgo, khiyasa Madre de Dios sullkasuna irpiripaxa juchachasisapänwa. Ukatwa jucha arkt'irinakaxa Tambopata chiqawjitatxa, mä qhawqha pachanaka jupaxa mutuña utaru apantatäpäna. Kipka madera sata lawanaka jan chiqapa apnaqäwita. Kunjamapunis akïristi yatxatasipkakiñäni. Kimsar juzgado yatxatañ tuqitxa khaysa Tambopata uka chiqana 36 phaxsinaka mayiraki Madre de Dios sullkasuy p'iqt'iriru Luis Hidalgo Ukimura juparuxa, kunjamati Los Hostiles de la Amazonía 3 uka taypinkarakispänwa, jucha arkirinakasti sapxarakiwa, jupawa akïri organización criminal ukasti p'iqt'arakispana, kunjamati kunaymana madera sata lawa k'ullunakawa apnaqapxarakitayna jan chiqapatha, ukasti mä chino empresa jaqiruwa yanaparakispana. Yatxatäwinakasti utjarakiwa empresarionaka Xiandong Jiwu, uka kikparaki Christian Stapelfeld, jupanakawa 2019 maransti qullqix churapxarakispana, ukhamatha pacharam apsuñataki China suyuru, akïri yänaka, ukhamat uka chiqana aljañataki. Uka kikparaki sullka suyu p'iqin taypina irnaqirinakarusthi qullqiwa churapxarakispana, ukhamat jupanakasti becas sata ukanakawa churapxarakitayna, ukhamatxa p'iqt'irinakan wawanakapa China suyuna yatiqapxañapataki. Uka kikparaki juchanchapxarakiwa kawkir autonakati apnaqapkän jan chiqapatxa akiri madera sata ukanaka Madre de Dios sullka suyuna ukanak tuqitxa. Kunjamati jupanakasti chiqapäkaspasa ukhama apnaqapxarakitayna jan chiqap laphinakampi. Ukañkamasti Hidalgo jupasti wila masinakaparu uka kikparaki consejeros jupan uñt'atanakaparuwa uka chiqarusti uchapxarakispana ukhamatxa jupanakaru yanapapxañapataki. Jichhasti jupamp kuskasti katuntapxarakiniwa Hidalgo jupana nayra yatichiriparu, consejero regional juparu uka kikparaki yaqhapa chino jaqinakampiru. Cajamarca sullka suyu jitaru jichhaxa purintapxañäni. Pedro Castillo Perú suyu mallkuwa uka chiqaw jitarxa jaqhatasirakïna. Ministro p'iqt'irinakaruxa irnaqayapxma sasinwa jupaxa sarakïna. Uka kipkarakiwa ministro del Interior p'iqt'irixa jupaxa khuswa irnaqaskixa sasinsa sarakïnaw. Ña 7 urunakäxiw uka chiqaw jitarxa operativos irnaqawinakaw utjäna sasinsa jupaxa yatxat'anirakïnaw. Kunjamapunis akiri yatiyäwisti akankiwa. Déjenos trabajar. Irnaqayapxit, khitinakatix jan munapkstax ukanakats. Irnaqayapxit, ukat khitinakatix uñt'apkst munapkst ukanakats, yatiyapxit kunanakatix munapktax ukanakas. Yanapawiwa mayirakïna ministronakaparu ukatsa uñjawsina. Cajamarca sullka suyutpacha Pedro Castillo mallkusti qhanañcharakiwa. Policía Nacional uka taypitsti aski justaw irnaqasipkix sasina, jaqinakaru khuspach uñjañataki uka kikparaki, lunthatanakarusa chhaqtayañataki, ukatsti arxatarakiwa, gobierno taypitsti, uka tuqitxa askiw irnaqaskix sasina, kunjamati corrupción uka chhaqtayañataki irnaqki ukham kikparaki. Qhanaw aka chiqanx irnaqañarakix, ukats kuna tuqits ch'amt'apxarakiyaw, markachirinakarus uka kikparaki policianakarus, ukhamat jupanakax thaqtapxañapataki, kuna jan chiqap irnaqawinakat, corrupción ukanakat utjki ukanak tuqits. Jupasti norte uka chiqaxaruw purirakïna, ukhamat uka chiqan qhanañchañataki, qhipa semananakana kunanakas katuntapkäna ukanak tuqi, kunjamati katuntapxarakitaynawa armas de fuego, drogas, uka kikparaki lunthat sut autonaka. Katuntasirakiw phisqa escopetas, mä arma de fuego, municiones, ukanakax jan askiru saqir ucharakispän, uka kikparaki. Katuntasirakiw celulares, baterías ukanakas, ukanakax lunthat sutarakiw. Ukatsti aka suyu mallkusti sarakiwa, ministro del Interior, Alfonso Chávarri jupasti, aski jusaw irnaqaskix sasina, ukat juparusti yaqharakta sarakiwa, ukat yaqha tuqitsti askiw jallallt'araki, rondas urbanas uka kikparaki campesinas jupanakaruxa, kunjamati Cajamarca chiqansti askiw jupanakax irnaqasipkaraki, jaqinakaru khusaw uñjañataki. Cajamarca chiqansti, askiw uñjañjamarakiw, chikutimp katuwsin, askipachaw chiqachañarakix, khitinakatix lunthatapki jupanakarux. Jan chiqap policianak, khitinakatix uniforme q'añuchapki jupanakast, janiw policiapkit, lunthatapxi jupanakax, ukhamatapatsti jupanakarust juchañchañarakiw, ukat chiqayirinakarux yanapañarakiw. Ministro del Interior jupasti qhanañcharakiwa, uka markansti, mä oficina de migraciones uka uchatanix sasina, ukhamat uka chiqana pasaportes ukanakasa apsuñataki, uka kikparaki yaqha laphinak luqañatakisa. Aka suyu mallkusti qhanañchaskakiwa, askipachaw irnaqatanix sasina, sullka suyu p'iqt'irinakampi, marka p'iqt'irinakampi, uka kikparaki kamach luririnakampi, Cajamarca markaru yanapañataki. Hernán Condori K'umar Jakañataki ministro p'iqt'irixa, jutiri miércoles uruwa luqajaxa sasinwa saraki. Kunjamati, kunapachanti janiraxa yanqha usuxa qallantkänaxa, ukapachanxa kawkhitanakarusa jaqinaxaxa phuqhawa mantaskir jilat kullakanaka, jall ukhamaru jichhaxa amtañatakiw ukaxa luqatäkarakini sasinwa saraki. Ukhamata irnaqawinakasa juk'ampi suma sartayatäxañapataki sasinwa saraki. Kunjamapunis akiristi yatxatasipkakiñäni. Jaysarakiwa khitinakatix jupan jithiqañapa munapki jupanakaru, ukhamatxa voto de confianza Aníbal Torres juparu churañataki. K'umarañ tuqi ministro Hernán Condori jupasti sarakiwa, 10 urunakansti nayax askiw irnaqaskt sasina, sullka suyu p'iqt'irinakampi, uka kikparaki marka p'iqt'irinakampi, ukhamatxa kuna jan askinakat qullañ utanakan utjki, ukanaka askichañataki. Walja qullañ utanakax utjarakiw jaytatanak, nayra irnaqawinakats janiw uñjatäkarakitaynat, ukatx nayax jiskt'araks yatiyirinakarux kunjamas jupanakax ukanak tuqit apnaqapxix, walja jiwatanakas utjatapat, akham ñanqhuspachanakan, walja ministronakaw uka taypits irnaqapxarakïna, kunaymana titulosat uñt'atanakampi, ukat qhipa tuqirust kunayman irnaqawinakatst akhamaki K'umarañ tuqit uñjasirakix, walja maranakats. Ukatsti sarakiwa kamach lurañ uta taypinsti, jupanakax yaqhaw irnaqapxi sasina, ukhamatxa jupanakax uñakipapxarakiniwa, gabinete uka taypiru voto de confianza ukax churapxanit uka janicha ukanak tuqitxa. Condori jupasti sarakiwa, Consejo de Ministros mathapiwirusti mä wakichäwi luqax sasina, ukhamatxa kawkha mantañawjanakarusa phuqha thaqinaka mantapxañapataki, ukhamatxa kuna qullqisa irtañataki. Kawkhawjanakarus patakats patakan jaqinak mantapxañapatakist, ukax ask'i khusaw yanaparakispax alxirinakarus, uka kikparaki turismo taypinkirinakarus. Uka kikparaki sarakiwa, akir amtaw tuqitsti, viceministro Gustavo Rosell jupampiw uñakipapt sasina. Miércoles uru nayax luqarakiyax aruskipaw taypin, ukhamat qhanañchañatak, kunjamas akir amtawix lursnax ukanak tuqit, ukatsa akir amtawinakampis askiw yanaparakisphax alxirinakarus, ukhamat kunayman qullqinakas irtañatak aka suyun. Uka kikparaki qhanañcharakiwa, wawanakar vacunañ tuqita COVID-19 ñanqhusutaki phuqataskaniw sasina, ukatsti ch'amanchaskakiwa, 5 maranitha 11 maraninakamarusti, nayraqat vacuna uka kikparaki payir vacunasti uchataskaniw sasina. Kunanakatix akatjam utjkan ukanakast k'achakiw kunanakas chiqachatarakïnix. K'umarañ tuq ministro uka kikparaki, ministro de Cultura, Alejandro Salas, jupamp kuskasti, askiwa uñakipapxarakïna kunjamasa, 11 maran manqha tuqirux vacunasiski, khaysa Ministerio de Cultura uka chiqanxa ukanak tuqitha, uka kikparaki uñakiparakiwa, Plaza San Miguel uka chiqana, kunjamasa wawanakarux vacunasiski, Si lo vacuno, protege su niñez, uka wakichäwimpixa ukanak tuqitha. Aka Perú markasanxa walja yatiqaña utanakawa janirawa wakichatäkiti, jaqtuña wakisi, jan ukax machaqa uta chhuyaña wakisxi sasinwa walja chiqaw jilanakatwa arsunipxaraki, munat jilat kullakanaka. Ukasa ukawa. Rosendo Serna, yatiqawi yatichawi ministro p'iqt'irixa, yatiqawi yatichawi jichha marana, jichha jutiri phaxsina sartuyañatakixa, q'alpacha yatiqaña utanakawa wakist'atäxani sasinwa saraki. Ukhamapuniti kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Hay una brecha de ciento Phuqhachañatakix utjarakisphaw 11000 walranqan walranqap soles qullqi. Kawkir yatiqañ utanakat jan khusanki ukanakar askichañataki. Ukax sañ munarakiw, ña 10 kutimpjamäkaspas, jichhax kawkhatix qullqi iraqaski yatichaw yatiqaw tuqitx, ukanakat sipans. Rosendo Serna ministrotakisti, nayra maranakana colegios públicos ukataki qullqi jan apaqatatsti, janiwa mayurutha yaqharutakixa, ukanakax askichaskaspat sarakiwa, ukatsti arxatarakiwa, gobierno taypitsti askiw irnaqataskix sasina, ukhamatha, yatiqañ utanakana, kunayman irnaqawinakasa lurasiñapataki. No, esa tiene que ser a largo plazo. Aka sum mallkust sarakiw, walja qullq iraqaspan sasin, ukat jichhax llakitäskarakiw, kunjamas yatiqañ utanakanx kunayman irnaqawinakas lurasinix ukanak tuqit. Ukhamat jichhast, jutiri urunakan qhanañchanxarakpachanix ukanak tuqit. Yaqha jan walt'äwisti utjarakiwa, yatiqañ utanakaru kutt'añpachanxa, kunjamati yatichirinakasti, janiwa phuqhatax utjkarakiti aka suyuna, uka tuqitsti, ministro Serna jupasti qhanañchanirakiwa, 1745 yatichirinakaw jan utjkit sarakiwa, ukhamaw yatiyaraki aka suypachataki. Hemos detectado que a nivel nacional Uka tuqitx amtatäxarakiw, uka irnaqañanakas, yatiqañ utanakanx utjaskakpan sasin, ukhamat uka chiqanakan yatichirinakas utjaskakiñapataki, ukampix utjir yatiqirinakarux uñjatäskarakiniw, ukatst, 1700n, ukha irnaqañanakas inuqatäskarakiw, ukhamat kawkhawanakantix, yatichirinakax munaskix ukawjanakar apayañataki, ukasti bolsas de horas sat ukham uñt'atarakiw. Estamos trabajando es el tema de la bolsa de horas. Ukatsti qhanañcharakiwa, bolsa de horas sata, pachanak irnaqañatakikiwa uchapxarakini, ukampisti phuqhachapxarakiniwa, kawkiri yatiqirinakati jan yatichirinipki jupanakaru, kunjamati anqa suyunakat jutapxaraki, uka kikparaki, privados yatiqañ utanakatsa, públicos yatiqañ utanakaruwa yatiqirinakasti mistsupxaraki. Prácticamente están volviendo a la escuela. Nayraqat semanan marzo phaxsin, kunapachatix yatichirinakax ukankapkän ukhapachans, primaria uka kikparak secundaria uka chiqanakan, qawqha pachanakat irnaqapkän ukanakax uñt'ayatäxarakiniw, ukats yatxatatäxarakiniw, qawqha yatiqirinakas ukankapxix ukanak tuqit, ukhamanakat uñjasirakinix, kunanakatix munaskix ukanakas. Ukatsti, ña 14000, ukha irnaqañanakawa jitxatayapxaraki, ukhamatha yatichirinaka ukaru puripxañapataki, kunjamati atipasipxarakiwa, Ascenso de Educación Básica 2021, uka tuqitha, ukanak tuqitsti anchhitkamasti, 37947 yatichirinakawa, uka chiqarusti mantapxaraki, kunjamat jupanakasti, pä atipawinwa atipsupxarakitayna. Ukatsti khitinakatix atipsupkäna jupanakar uñt'añatakisti mantaraksnawa evaluaciondocente.perueduca.pe Ascenso 2021 uka taypiru, jan ukaxa lunes urutha viernes urkama jawst'araksnawa 615 538 7 uka jakhuwinakaru. Yatichäw yatiqaw tuqi ministro jupasti qhanañchanirakiwa, kunjämati yaqha suyunakan irnaqaski, ukanakaw uñakipapxax sasina, ukhamat aka suyuna yatiqañ utanakaru khuspach uñjañataki, ukatsti kunanakatix MINSA taypit amtankani, uka k'umarañ tuq amtäwinak tuqitsti, jupanakasti ukanakarux yäqasipkaw sarakiwa. 28 urunaka saraqiri achuqa phaxsinxa uka uru yatiqäwi yatichäwixa sartayatäxpana sasinwa wakist'atäkaraki. Ancash, sullka suyu chiqawjitarxa p'iqiñanakaxa wali khuswa wakist'apxarakitaynaxa. Reconstrucción con Cambio sata uka irnaqäwi taypiwjitatxa, wali khuswa pusi yatiqaña utanakwa tukt'ayxapxarakitayna, khuspacha yatiqirinaka akiri yatiña utanakaparu jutxapxañapataki. Kunjämapurisa akankiw uka yatiyäwixa. Pusi yatiqañ utanak p'iqirinakasti irnaqapxarakitayna, phuqhaskarakitayna sullka markanakana, Casma ukhama Santa chiqana Ancash sullka suyuta. Irnaqäwinakasti 1400 yatiqirinakatakiw uñanaqaskarakitayna, ch'amanchaskarakitayna, amtatanakas utjkarakitayna. P'iqinchäwitpach Reino Unido p'iqinchäwimpis chikt'apxarakitayna. Angelitos de Jesús yatiqañ utatakisti Casma markana 18000 solesanakatsti jilwa uñtapxarakitayna. Uka taypin 400 yatiqirinaka tuqapxarakispa. Uka chiqan ukham kikparakiwa María Parado de Bellido, Nibbing caserío chiqansti irnaqapxarakitayna. Ukhamas 78331 yatiqañ uta, Rinconada ayllu chiqana. Me acompaña también la embajadora de Chikt'apkarakt embajadorampi Reino Unido chiqatpacha. Ukhamas Reino Unido jutkarakitayna nayrïri ministron khitapa. Chikt'askarakiw nanakampi kunjamas irnaqäwinakasti utjkarakïna ukanak uñt'ayaskañataki. Khusa ukhamas chiqapampiwa phuqatäkarakïna. Honestidad. Chimbote markan irnaqäwinakasti phuqhaskarakitaynwa. Nuestra Virgen María yatiqañ uta. Askichatäkarakitaynwa 18000 solesanaka. Uñtapxarakitayna. Moreno qhanañcht'askarakïnwa yatiykarakïnwa. 143 yatiqañ utanaka Ancash sullka suyuna. Inampi irnaqapkarakitayna ukhamas qullqinaks uñtapxarakitayna. Ancash markan phuqañanakampi inampi phuqhaskarakini 2022 marana. Jank'akiw yatiqañ utanakampi phuqhaskarakixa. Yatiqañan qalltañampis niy jak'akipana. La época escolar. P'iqinchäwit p'iqinchäwirus amtanakas utjkarakispawa. Qullañut irnaqaskañapataki Casma markana. Ukham kikparakiwa yaqha jisk'a qullañ utanakampitaki. 7 qullañ utanaka ukat ukatakisti waranqa, waranqa waranqaniw uñtaskarakixa. Jukpachatakiw amta riqintatanakasti utjkarakixa. Arxataskarakïnwa yatichäwi yatiqäwi tuqita. 14 uñanuqañanakaw utjkarakispa. Jakinak lurañanakampi chikt'añatakisa. Ukhamas yaqhiri irnaqäwinakata Ancash markachirinakataki. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Akaxa wali khusa yatiyäwiwa tata yatichirinakataki, uka kipkaraki mama yatichirinakatakiwa. Yatiqäwi yatichäwi ministerio p'iqt'äwi taypitxa plazas de ascenso sata ukanakwa jitxat'ayapxaraki nombrados yatichirinakatakiwa, ukatsa kawkchhapirakati carrera pública magisterial sata taypin jaqhatasipxixa jupanakatakiwa. Akiri ministerio p'iqt'äwi taypitxa 14000 plazas ukhamarakawa mimara 2021 marata sipansa jitxat'ayataxa sasinwa yatiyanipxaraki. Ukasti 87,947 yatichirinakatakiwa askïkarakini. Sumpacha yatxat'añatakixa, kawkchhapirakati atipst'awapxi jupanaka khusa yatxat'apxañapatakixa, evaluaciondocente.perueduca.pe/ascenso2021, jall uka taypiruwa mantant'apxarakispa. Uka kipkarakiwa, lunes uruta viernes urukamawa, 6 1 5 5 37 37 jakhuwinakaruwa jawsant'apxarakispa, ukatwa juk'ampiwa yatxat'apxarakispa. Ayacucho sullkasu jitaru jichhaxa purt'apxañäni, wali khusawa aka yatiyäwixa. Vacaciones divertidas sata samara urunakax wali k'uchist'añäpana sasinwa uka chiqawjitanxa irnaqasipkarakitayna Andrés Avelino Cáceres, uka sullka markawjitana jisk'awanakaru suma ch'ikiptayañataki. Kunjamapunis akiristi akankiw uka yatiyäwixa. Andrés Avelino Cáceres, Municipalidad Distrital, Defensoría Subgerencia taypit ch'amanchapkarakitaynwa. Amtanakan vacaciones divertidas. Thaqhapxarakiw sinti wawanakampi wakt'asiñapataki. Chikt'askarakitayna yatichäwinakampi, phuqha anatawinakampi, tukart'awinakampi. Ukhamkikparakiw saminchäwinakats wakt'apxarakitayna. Aka amtanakampi chikt'apxarakitayn 31 uruna chinuqa phaxsitpacha. Ukat uka taypin pusi yatichirinakaw ch'amanchapxarakitayna. Yatichapkarakitayna thuqt'äwinakata, saminchäwinakata, phuqha anatawinakata, ajedrez, qhumas yaqhanakampiw utjkarakitayna. Anchitasti 2022 marankasin yatichäwinakampi phuqhapxaraktxa. Phuqhatakiwinakat ukhamas yaqhanakampiw utjkarakixa. Tukart'äwinaka, thuqt'añanaka, kickboxing saminchañanaka, manualidades, phuqhatakiñanakampi ukhamas ajedrez ukanakampi. Aka taypin 80 wawanakawa, ukhamas q'axunakampi chikt'apxaraki aka jisk'a markata. Municipio taypit p'iqt'irinakasti yatiyapxarakïnwa. Yatiqapxañapatak yänakampis yanapt'asipxarakitaynwa. 80 wawanakaw ukankarakitayna. Ukhamas q'axunakampi, qillqatanaka. Qhanañcht'apxarakïnwa aka lup'iwinakasti kunjamas ch'amanchaskarakitayna uka taypita. K'umar jakäwi ministerion amtanakapasti kunjamakis ukanakampis phuqhapxarakitayna. Vacaciones Divertidas 2022 taypita thaqhapxarakiwa wawanakampi ukhamas avelinos q'axunakampi. Khuspach sartasipkakiñapataki, yatiqasipkakiñapataki. Akiriwa mayniri yatiyäwixa. Modesto Montoya jupaxa kipka Pachamama uraqisata ministro p'iqt'irirakiwa. Juchinkamaxa Miriam Alegría jupaxa UEFA taypinwa p'iqt'araki. Nanakaxa sarawapxtwa kunapachanti kipka petróleokaxa warantatänaxa Larama qutaruxa, ukapachatpachxa uñjirixa sarawapxtwa jichhaxa mä phaxsixiwa. Repsol jupanakaxa janiwa waljanakxa phuqhayapkataynati sasinwa amuyt'anipxaraki. Kunjama Paulisa, yatxatasipkakiñäni. La empresa Repsol. Empresa Repsol jupanakast janiw chuymacht'asipkarakit akir jupuxunak pichhuñatakix khaysa Laram quta ukat jiyawjanakänx. Jupanakax akir jupuxunakaw yatxatañax munapxarakix, ukhamat janiw petróleo ukat jutkit sañataki, ukax janiw ukhamäkarakispati. Absurdo. Modesto Montoya, ambiente tuqit p'iqt'iri ukhamas OEFA taypit p'iqt'iripa. Ukhamkikparakiw SERNANP khitapanakampi. Yatiyapxarakïn Repsol taypit laphinakampi. Nayrt'aykarakispa ukat phuqañanakampi janiw phuqkarakispati. Jani phuqatanaka, jan khust'atawjanak uñjaña, jan walt'atawjanak q'umachaña. Ukhamas janiw khuspach uñjatäkarakïn, aptatäkarakïnti hidrocarburo quta manqhana. Yatiyapxarakïn kunjamas uka chiqansti jaqhataskarakitayna. Utjarakiw ña 300 kasta uywanak uka chiqawjan, q'ala jupanakax jiwaratäxarakix, ukatx 11-ist kunayman kastanakatjarakiw, jalnaqir uywanakat, ukakikparak uma manqhinkirinakat, ukanakatst ña 75 ukha uywanakast Laram quta manqhiwjats apsutäxarakiw. Modesto Montoya yatiyaskarakïnwa Energía y Minas Ministerio taypit uñtkarakitaynwa. Combustiblenakampi qhipartawis utjkarakispa. Qhipartaskarakispaw paya combustiblenakampi. Mayri ukhamas diésel ukampi. Khititatayaskarakitaynwa Repsol puriyaniña amtanakapa. 10 urunakampiw uñtaskarakitayna. Ukhamas qhanañchapxarakïnwa OEFA taypita kunjamas uñtapkarakitayna. Sayt'añ amtanakampi ukat ukanakasti janiw qhipartatäkarakispati. Urata marka masinaka, yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni, jichhaxa Waraj chiqawjitaru purt'apxañäni. Uka chiqawjitanxa jan askinakakiw utjawarakïna. Kunjämati mä chach warmixa jisk'a wawampiwa Santa Jawiraruwa jalant'arakitayna. Jupanakaxa awtjataw sarasipkarakïna. Ña walja urunakäxiwa, ukatxa chhaqanataw jupanakax jaqhatasipxaraki. Jisk'a wawaparuw jakipxarakitayna. Akiri jan askixa Callejón de Huaylas chiqawjitanwa utjawarakïna, munat jilat kullakanaka. Jichhaxa autopwa jakipxataynax, ukatxa uka jisk'a wawaparuwa jakipxarakitayna. Aka jisk'a wawaxa 5 maraniw, munat jilat kullakanaka. Jichhaxa guías oficiales de alta montaña sata jupanakawa aka thaqhawimpixa yanapt'asipxarakïni, kunjämati Santa Jawira Laknamaw jupanakaxa sarnaqapxarakïni. Inacha jupanakaru jakipxañäni sasinwa jupanakaxa irnaqt'apxarakïni. Munata marka masinaka, yatiyawinakaxa tukt'ayatäxiw. Ukanakawa yatiyawinakaxa sasinsa sapxarakiñäni jichha qantatina TV Perú ukampirusa Nacional FM uka taypiw jitanakata. Ukhamaxa arumantiwa wasitata jakisipxañäni jichhakucha luqanchis wakichäwiru katuqapxañäni.